Bang, anterin aye ke pasar ya, Bang. Oke, Bu. Bu, itu ada gajah ngamuk deh, Bu. Kita nggak bisa lewat, Bu. Ah, masa, Bang? Kayaknya gajahnya jinak deh, Bang. Bisa kali, Bang, lewat sampingnya. Ya udah deh. Tuh kan, Bu, gajahnya ngamuk. Lari, Bang, tolong. Ada gajah ngamuk, tolong. Tolong, ada gajah ngamuk. Ayo, Bang, larinya yang kenceng lagi, Bang. Iya, Bu, tolong. Tolong, tolong, ada gajah ngamuk. Tolong. Tolong, ada gajah ngamuk. Tolong. Bang, lari, Bang. Ada gajah ngamuk, Bang. Tolong. Ah, masa ada gajah ngamuk? Hah? Tolong, ada gajah ngamuk. Tolong. Bang, aye numpang ya, Bang, naik ke gerobak ya, Bang. Ya udah, naik aja. Tolong, ada gajah ngamuk. Tolong. Tolong. Tolong, ada gajah ngamuk. Tolong. Tolong. Tolong, ada gajah ngamuk. Tolong. Wah, gajahnya kayaknya udah nggak ngejar lagi. Alhamdulillah, aye takut banget. Iya, alhamdulillah kita selamat. Ih, sekarang kita mau lanjut belanja lagi nggak, Bu? Nggak jadi ah, Bang. Aye takut. Aye mau pulang aja ya, Bang. Aye juga mau pulang aja ah. Aye ikut lagi ya, Bang. Ya udah yuk, kita pulang yuk.